op eus klevet, baz ar c'hanaouennoù veze klevet alies kozial deus ar mimi. Allo da l'arme, e libom me sta? Hag a respon, nor ket lib mehet diskian, da eul gizioù sot, digaset den eo ar gant piou. Hag ar bouet ta. Bremañ vez cheñchet ar bouet. A yot kerc'h. A c'herc'h. Nou ket epeseur blavez, pemp war-dugenn. A c'herc'h a zo mat epe blec'h, er blamañ. Me kavout a reio ar mehet, digare vid lezel a gostez, un an deus ar bouet kreñfa, a skanfa. Pelzo e la ket baz ar yot da obertan. Vel vid ar c'hampouez, hag e lavar bet de reunion der folgoat. Hag e oad daouan mabouez e folgoat. Hag an dimezel kermengin zo ket piou e, a houlenn a zebrezonek, savit a re a oar ober krampouez, e lodenn vras deus ar mehet a zavas. Mes kaziol e oan deus kerne, a dreistol deus kemper, a kouskoude eno yo a merc'het deus lanilis. Bourwen, koad me al brelez kernilis plouvian, peus kemez mehet leon, pa laver erdeur ober yot kerc'h e vez toull an tamouez, a pa lavarer ober krampouez e vez faout ar blantinen. Hag ar bouet, un druez gwelet an naran a foraner e bonbonioù sukret, a dreistol e banan. A banan zo magadur, de la nourriture. Eme a chomerezet, ya, silaouit, a tachet da gompren. Dans une banane du poids moyen de 120 grammes, une fois enlevé la peau qui en constitue presque le tiers, il reste tout juste pour se nourrir une vingtaine de grammes d'une matière composée d'amidon, comme le riz, la pomme de terre et la châtaigne. Manger une banane, c'est donc exactement comme si l'on mangeait 25 grammes de pommes de terre ou 16 grammes de farine de blé. Drezeta un aval patatez etre, a zo kermagadur hag ur bananen. Ha ma fijebe kenker an avaloudou ar gwiniz, evel ar banan, e kousfe 1000 lur a 100 lur patatez, hag ar bleud gwiniz, pemze 100 lur a 100 lur. Ar virioneze ne vireke douz ar mehet paour da foultri o aran e banan.